Nek nang Surabaya ki kadono masih Sidoarjo. Aku numpak kereta, nek numpak mobil susah. Lumayan toh, Indonesia awak dhewe nang Surabaya iki pirang jam? 4 jam, 5 jam. Kan karena brandingnya kan nasi pecel, kalau nasi pecel itu kan identik pagi. Ayo lagi ini cedak ambil rumah sakit, tapi dia milih panggon ya apik-apik, tidak terminal, tidak rumah sakit.